Arthur, bon bini serka nos. Nos a sinta un bia mas, ken diferente bia nos a sinta. Optima Arbodienst a cumpli, ta bay cumpli dia prome di augustus diesdos aña y mei. Diesdos aña y mei Wow. caba. Nos ta Caba. cumpli. Si, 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 si. Bo por imagina bo con tempo ta bula? Bo sa, ora bo ta asina bezig, bo mes no ta mira e tempo pasa bay. Pero ora cu m'a realisa cu ta diesdos aña y mei, mi di, e, e, ki mei di diesdos aña y mei cu eigenlijk M'a drenta un fase nobo di mi bida. Diesdos aña i mei ku m'a kita fe kaminda mi tabata ta i tuma e desishon pa lanta un organisashon ku yama Optima Curaçao, Optima BV. Anto 12 aña i mei kuantu kos nos a pasa den pa awor aki mi por bisa no nos ta ei. Nos ta ei pa keda. Nos ta ei pa keda, esei ta sigur. Nos ta ei pa keda mirando e desaroyonan di 12 aña i mei. Manera nan ta bisa ku e promé tres pa sinku aña, dependé kon e bai, ora bo sa bo bestaansrecht. Pero ora ku nos ta 12 aña i mei, anto Vanessa ègt ku bo mira e liña, E liña niun ratu e liña no a manera tambaleá. E liña ta asina ki e ta keda bai, anto ta inmensamente hopi produkto a bini tur dia aserka, mirando e nesesidat ku Kòrsou tin. Ke mende ku manera mi ta bisa si mi kurason bati, nos ta ei pa keda. Tema Dios danki tur dia pa e lokual, e idea ku el a duna mi, e vishon ku el a duna mi, e Kurashi ku el a duna mi. Sí, pasobra ta un challenge, ta un reto, un desafio hopi grandi pa bo kita for di algu ku bo tin sigur di dje pa bo drenta algu kompletamente nobo. Presis. Ta p'esei mi ta yama Dios danki paso hopi hende ora ku mi a tuma konseho serka nan, e pensamentu ku mi tabata tin ku mi ke kita paso ya mi no tabata sinti mi mas na kas na e instansha ku mi tabata traha ei. Ta bisa bo ku no tuma e desishon ei paso Kòrsou no ta bayendo bon, bo sa ku bo tin bo salaris tur luna, dus dikon bo ta bai e challenge aki? Bo por pèrdè mas tantu ku bo ta gana. Ami a tuma e desishon ku a yega e momento pa ami dal e stap aki. Anto si e bai bon, e ta bai bon, Si e no bai bon tenminste mi a purba. Anto e kos ei ta un kos ku mi a keda enkurashá kada un hende ku bin serka mi. Nos tin ku stòp di duda den nos mes. Nos tin ku stòp di ta dependiente di otro kaminda ku nos tur sa kiko ta nos potenshalnan. Yes? Si mi a bai tras di mi konsehero na laga mi a mi asina, Lo mi ta sinta einanan, pero demotivá, pasobra mi no a duna mi mes e chèns. Si bo ta sinti ku bo por para riba bo mes, si bo ta sinti ku bo tin un talento, anto ku kaminda bo ta bo no por desaroy'el, pasobra kon bo bai bini ora bo traha pa hende, ya, bo tin ku kumpli ku lokual ku e organisashon ta bisa bo pa hasi, anto kaminda ku tin hopi otro kos mas ta bòrda den bo sistema pa bo hasi. Bo tin ku bai p'e. Bo tin ku demostrá, anto tin challengesnan. E outomátikamente bo tin ku traha mas duru, pasobra ta di bo mes e ta, bo no tin ora di sosegá, bo no tin fakansi, bo no tin nada. Pero un satisfashon, 12 aña i mei, un satisfashon ku bo no ta bo no ta maginá. I si nos wak e 12 aña i mei aki, Arthur, kiko bo ta konsiderá e logro di mas grandi den e área ku bo ta representando aki? E logro di mas grandi ku mi ta konsiderá den 12 aña mi aki ta ku empresanan a kuminsá realisá ku nos tin ku stòp di medikalisá anto wak kiko e hende ta pasando aden si òf nò. Sabiéndose ku nos apsentismo na Kòrsou no ta malesa. Vanessa wak nos tur tin retonan priva den nos bida i nos tin retonan ku nos ta pasa na trabou. Pero si bo keda medikalisá, ora bo no ta duna e hende e espasio pa e por splika bo ku tende mi no ta funshonando òf mi no por traha pasobra e situashonnan laboral no mi no por kuné òf e situashon ku mi ta pasando aden den mi bida privá ta stroba mi. Anto esei tabata un di nos pilarnan di mas grandi fe dia nos a kuminsá ku ban wak kiko tin tras di e absentismo i no ban keda focus riba e absentismo. Vanessa tin ku traha, bo tin ku bin, bo tin ku traha, anto lubidando ku Vanessa tin un bida. Anto bo duna antenshon, bo duna rèspèt i balor na e parti ei, bo ta haña Vanessa 300% bèk. Sigur. Dus esei ta e reto ku Kòrsou a kuminsá laga lòs, pasobra ya nos no tabata konosé e parti ei. Tur kos tabata mi ta malu bai dòkter, mi ta malu bai dòkter, ku mi deborsiá dòkter, ku mi yu ta malu bai dòkter, ki tur kos ta dòkter. A-o. Anto nos a siña e pueblo aki, nos a siña nos empresa, no. Pone atenshon riba e persona, bo ta haña hopi mas tantu bek. Pero kiko bo a hasi ku bo a logra ku e empresanan a kuminsá switch nan mind pa kuminsá komprondé e punto ei? Wèl, pa kuminsá mi ta kuminsá siña tur empresa ku ta seka nos ku e dòkter no ta Dios. E dòkter no ta Dios. Esei ta number un. Number dos, ku ora un hende ta malu, bo tin no di mand'el for di promé dia, promé ku dies or di meinta pa nos. I es persona ei tin derecho di ta malu. Bo ta dun'é un bonus di tres bia pa kuater bia malesa, despues nos ta tuma aden. Outomátikamente e hende no ke pa nos tuma over, e ta sòri pa e no bira mas ku tres bia malu, ya kaba bo a ba absentismo. Na momento ku e persona yega serka nos e no ta bai serka e bedrijfsarts direct, e ta bai serka e case manager. E case manager ta hasi un totale analise kiko ta pasando aden, dikon bo ta mèldu zik, dikon mi ta mira un patronchi den bo absentismo, anto einan ami òf e case manager ta wak ora i fala hey, mi ta kere ta bon pa manda e persona aki Un sikólogo ta bon pa manera un trahadó soshal bo ta dun'é mas tantu ku un dòkter ku ta AOC ta duna. Anto tiki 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 mas siña hendenan pa nos a kana yega einan. Hopi bon. Awor kiko ta e punto ku bo ta, ora nos papia di apsentismo, kiko ta e punto bo ta kere di mehoramentu prinsipal na lugá den un trabou? Mi análisis nan pasobra mi ta hasi hopi análisis di tur mi mi personanan ku ta bini serka nos, lástimamente maltrato laboral ta hopi. Tòg? Sí. Maltrato laboral ta hopi. Dikon mi ta bisa maltrato laboral? Na momento ku bo no ta funshonal, na momento ku mi ta hopi malu, na momento ku mi Pro mi produktividat no ta bon, mi ta ferwagt ku komo un dunadó di trabou bo ta yama mi, nos ta sinta, anto bo ta bisa mi, Pasobra kiko, kiko ta pasando? Kiko mi por yuda bo kuné? Kiko ta e bottleneck? Kon e hende ta habri? Pero mi sabi ke mi a tuma bo. Ya, e eigenlijk awor ta tempu pèrdí. Ya, anto sege. Un hende ta sera, anto e ta bai skonde tras di apsentismo. Kiko ta e kos importante tambe ku mi bisa bo, por ehemplo, mi mama ta hopi malu, terminal, mi ta ferwagt ku maya meinta bo ta puntra mi, Ey Arthur, kon ta bayendo ku bo mama? Bo tin antishon di bin traha mañan, no? Si bo no ta bin, kiko? Dus, Esei bo ta haña komo komo e pregunta en bes di. Esei mi ta pa bo komprende, esei mi ke mende ku maltrato laboral. Ta nifiká ku Nos dunadó di trabounan, nos tur sa ku ta nos ta doño di nos lugá. Nos tur sa ku nos tin ku paga pa e hende traha. Pero ku bo inbertí sano den bo trahadó, ku bo purba di komprondé e persona, bo ta haña mas tantu. Anto einanan ainda nos tin hopi di di siña. Pasobra un kos mi ta bisa bo, niun hende no ta lanta for di nan kama pa bai hasi algu malu. Pero nos ta krea e persona pa e hasi algu malu. Pasobra na momento ku bo ta kontrolá di mes, na momento ku bo ta hisa un otro laga mi kai, na momento ku ta intimidashon verbal. Ya, e tipo di kosnan ei ta hasi un hende monster. Sí. Anto, esei ta e problema hopi grandi. Nos tin ainda e pensamentu aki den e añanan ku nos a pasa aki di ku bo no gusta ata e porta ei pasobra ta mi lugá. Kos ei ta vasto. Pero nos tin ku traha huntu pasobra ami mester di bo, abo mester di mi. Nos tur dos mester di otro. Awor aki ku mi tin 12 aña i mei ku mi mes empresa, mi no por drai optimá mi so. Absolutamente ku no. Dus mi sa ki un balor un trahadó tin. Mi sa ki balor agregá e koleganan di mi tin pa na momento ku ami no t'ei, nan por tuma over. Pero Bo tin ku balorá nan, sino ki bo ta haña en plas di nan tuma over, nan ta boycott bo. Korekto. Pasobra esei ta e úniko ku un trahadó tin komo arma, boycott bo. Anto e ta boycott bo dor di mèldu si. Mèldu si, korekto. Nèt e ora ku bo mester di dje, e ta kima bo. Anto bo no por bisa nada pasobra e tin derecho di ta malu. Ta esei ta e problema hopi grandi. Anto tipo e kosnan aki mi ta bezig ta invertí masha hopi den mi Mi empresanan pa e relashon ta un relashon no asimétriko, pero e relashon entre un dunadó di trabou i un trahadó mester ta un relashon simétriko. Laga mi sinti mi parti di e organisashon. Laga mi sinti mi komo si fuera ta mi ta doño di e organisashon. E ora ei, Vanesca, ègt bo por sera bo wowo bai lag'é e sa di cumpli cu loke tin cu cumpli. Corecto. Tin tambe boso a yegi papia den den entrevistanan cu nos a haci anterior, segun mi raportnan tambe cu boso a traha, banda di e parti di e e e e agresion cu e e trahador ta pasa den, e parti di tentamento y intimidacion. Bo sa cu, Vanesca, awor ki toevallig otro luna ta caba un onderzoek atrobe, nos a bolbe bay midi Tentamentu ku ku seksueel intimidatie, e PSA manera nos ta yam'el, e no ta bando. E no ta bando? E no, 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 no. E ta birando juist mas tantu. Wak, intimidashon seksual, un hende no ta kere, e ta sosodé masha hopi, anto no solamente na e dunadó di trabou, bo ta ripará awor aki kolega pa kolega, Tambe ta intimidad sexual awor ki hopi pisa, anto tentamentu ta birando hopi mas erg. Dikon? Pasobra konkurensia laboral ta birando hopi fuerte. Ken ta mas mihó? Ken ta skor? Anto na momento ku bo ta ripará ku un kolega ta bisa ta skor òf e tin abilidatnan ku abo no tin, mi tin ku mat'é. Pasobra e ta tumando mi posishon òf e hefe ta ponendo muchu atenshon riba dje, anto bo ku mi konta bo kosnan ku ta pasa, manera por ehemplo, mi sa ku abo ta yega trempan pa bo bebe kòfi, mi ta pone bestia den e awa, abo ta traha bo kòfi trankil, anto bo ta sinti algu straño pero bo ta bo ta bebele, anto despues bo ta bai un blòblò den e awa, pone brua pa otro op de werkvloer, pone virus den bo computer, ya ta vanish tur locual cu abo a bou. Bo ta papiando cosa na Kòrsou, Arthur? Nos ta bibando na Kòrsou i no China. Tur hende ta puntra mi cosa, Arthur, aki na Kòrsou, aki pisa, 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 pisa ta sosode aki na nan. Anto einan bo ta pone, bo ta ripara tambe cu e psicologische uitval ta birando hopi haltu pasobra hopi bia e nan e ta kai afó. Pasobra nan no por maginá ku nan mes kolega ta hasi e kos ei ku nan. No asina ke mi por sigui bisa bo masha hopi kos mes ku ta sosodé na nos boka di trabounan. Bo ta kere ku ta un hende ta papia un kos di otro pais, no na Kòrsou. Un isla chikitu ku nos tur, osea, bo por imaginá bo. No, nos ta pasando den hopi kos i hopi kos ku ta pasando aki na nan Ta parse manera ta den Oropa of ta den Merka, pero akinanan e ta pasa. Ta p'esei nos ta keda boga pa un kultura sano pa bo por funshoná den. Pero si e dunadó di trabou of e HR of e manager no tin bista kiko ta pasando riba flur, E ta duna espasio pa e tipo di kosnan aki pasa. Anto tin ora, laga nos ta hopi franko tambe, tin ora e mes ta forma parti di dje. Wow, increibel. Arthur, ban bek na nos 12 aña y mei pasobra e entrevista aki mester tog parti di e mi sa cu tin e puntonan di preocupacion pasobra ta esey bosan ta atende, pero tin e parti di celebracion tambe di Optima, bosan crecemento, mi sa cu bosan a cuminsa chiki pero awor ki bosan ta grandi. Pa mi duna e liña m'a cuminsa na mi na mi mes cas. Un kamer liber mi di Sa mi ta duna advies na bedrijfnan kon nan tin ku deal ku problemanan laboral. Vaneska, Masha masha lié, masha masha lié e stroom di hende ku tin ku bin kas a a a a bira muchu hopi. Ora mi di, bo sa mi ta bai hür na Saliña un kamber, ya mi no ta brua kas ku trabou. M'a kuminsá na Saliña i nanan den un kamber. I nanan tambe kos a kuminsá kana hopi hende den rei i nanan m'a haña mi promé dòkter pa kuminsá yuda mi. Saliña a bira hopi lié chikitu. Kiko m'a hasi e ora ei? Mi di bo sa awor si mi tin kumpra un gebou un tiki mas grandi. M'a bai banko, mi di ku nan mi mester di un gebou un tiki mas grandi. Grasias a Dios, aunke ku mi no ta tin hopi aña ta den e trabou, pero nan a kere den mi, m'a kumpra e gebou. Despues di dos aña, mi di no. Tambe ta chikito. Tambe a bira chikito. Pero dikon? Pasobra banda di e arboudienst Mirando ku hopi hende den boka di trabou no sa ki ta arbou, no sa nan derechonan, mi di mi ta kuminsá duna training, workshop, les. Anto mi no ta tin espasio. A bira chikitu, mi di boso kiko, awor aki si laga mi kumpra un lugá un tiki mas grandi. Mañana bo konosé e lugá na Metselaarsweg ei, ora mi a invertí den dje, nos tin tres, nos tin shete aña aden, Pero esei tambe a bira chikitu, pero kiko nos a hasi awor aki? Mi no a bula sali atrobe, mi a traha un gebou nobo banda di e e zumba stand, anto merge nan ku otro, dus awor aki Optima den 12 aña i mei a bira inmensamente grandi, grandi. Pero no grandi na gebou so, pasobra automaticamente manera mi a bisa bo, mi a kuminsá ku un dòkter, awor aki nos ta 21. Nos ta 21 kolega ku tur tur disiplina, esei ta hopi importante, ku tur disiplina ku eigenlijk un volwaardige arbodienst mester tin den dje. Ya? Nos tin 21 trahadó, anto nos tin awor aki 83 empresa aangesloten, anto mi no sa kuantu mas ta bin tur dia ku no ta aangesloten pero nan ke nos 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 servisio, anto e e produkto, e dienstennan ku nos ta ofresé, awor aki nos ta kasi ofresiendo 43 servisio. Grandi mes. Grandi mes, anto banda di dje, banda di e Optima mes, mirando ku e problema finansieronan i e e e e e hendenan ku ta kai den problemanan mental, ke mata kurpa, suisidal den problema finansiero, mi a bai Hulanda, mi a spesialisá mi mes komo bewindsvoerder, bin bèk, anto mi a lanta ori banda di Optima, Stichting Schuldsanering en Bewindsvoering, huntu ku un abogado, kaminda ku nos por pone hende boi kuratela, anto pone tur schuldeisersnan para ketu, pasobra awor e kita wes ta tuma desishon. Ke meni ta un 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 kresementu, un desaroyo bastante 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 grandi den e 12 aña i mei aki ku nos ta. Soiso, manera bo sa, nos ta un holding, ondertussen 12 aña i mei ora aki nos ta un holding, dus Optima BV, kaminda ku nos tin e Optima Arbodienst, Optima Arbo Academie, Bureau Rechtshulp Arbeid, Caribbean Integratie Bureau, ta na Kòrsou, ya, anto nos tin nos dependants BV tambe na Sint Maarten ku yama Occupational Health and Safety Sint Maarten, nos ta na Aruba, anto nos tin samenwerking ku un arbodienst na Boneiru. Wow, hombre, Den 12 aña i mei. Den 12 aña i mei. Bo por, ora, ora bo a kuminsá 12 aña i mei pasá. Bo a imaginá bo ku lo a kana yega asina aki? No. Pasobra mi no tabata ke algu grandi. Mi manera mi a bisa bo na kuminsamentu mi ke tabatin un adviesbureau. Ke mi a ni drenta, konsehá, sali bèk. Pero m'a wòrdu di push, m'a wòrdu di push. Anto ku bo ripará, nos tin hopi aña ku nos tin arbodienst na Kòrsou, pero lastimamente ku e arbodienstnan ku ta tin na Kòrsou òf ku tin na Kòrsou aktualmente no a yena e burakunan i no a yena e nesesidatnan ku Kòrsou òf Antias tin mester di dje. Anto outomátikamente ora ku ami, esei ta ami, Arthur, topa un buraku, ami si no ta bul'é, mi si ta tap'é. Yes, anto esei a hasi mi grandi. Pasobra ku, por ehemplo, mi ta mira kuantu hende ta sufri ku problema finansiero, mi ta mira tambe ku niun partido aki na Kòrsou no tin atenshon pa ningun hende den problema finansiero. Esei mi ta bai puntra bo wori. Kon ta ku e relashon ei? Niun, niun partido. Mi ke mende ku un wokeraar hisa su porsentahe a ser 400%, so be it. Kaminda ku gobièrnu ta bisa 27%, pero nuende no ta kontrolá. No tin un kaminda, gobièrnu no tin saneringsbank, etcetera, etcetera. Ora nos di Optima ta bin kuné. Anto asina ei Bureau Rechtshulp, yes, tur hende ku yega Ora nan tin problema laboral, nan no sa unda nan tin ku bai òf ku nan bai un kaminda nan no ta haña e yudansa satisfaktorio. Esei a duen mi di lanta biro reaso huntu ku un abogado. Esei ta nifiká bo ta bini, mi ta guia bo te korte, ya, pa tur dos partido siña respetá otro. Ya. Caribe Reintegratiebureau, kon mi nos a bin kuné? Bo ta keur mi af manda mi kas. Pero bo sa bon bon ku ainda mi mannan ta bon, mi wowo ta bon, mi orea ta bon. Por tanto mi pia ta pone ku mi no por hasi e trabou ei, pero duna mi un trabou ku mi por, bo por usa mi maske ta, maske ta 30%, ami no ta bai kas, di un salaris bai kas. Anto usa mi 30%, usa mi kompetensa, usa mi eksperensha, nos tur dos a gana. Esei a pone ku nos a bin pasobra tin demasiado ta hende ta wòrdu afgekeurd na Kòrsou bai kas bai sinta di un salaris di kuater, sinku, seis mil euro bo ta bai den un onderstand pasobra kòrda bon bo si bo edat no a yega bo no ta kai den penshun hopi empresa no tin penshun tambe bo ta kai den nul kaminda ku hey tur ekspertise ku bo bou opi mi por usa el mas si ta tres bia pa siman dos bia pa siman. Basta mi no damage bo bo klachtennan ku bo tin. Bo sa? Dus asina mi ta keda mira buraku, anto asina mi ta keda yena e e e burakunan. Anto esei ta pone, esei a bira e e arma fuerte di nos. Ku un no tin algu ku ta sosode op de werkvloer ku nos no tin un konseho pa bo. Pasobra nos ta usa, por esempel mi bisa bo, nos ta usa tur e disiplinanan ku un arbodienst mester tin den dje. Nos tin nos arboarts, nos tin nos bedrijfsartsennan, nos tin nos arbeidsdeskundige, nos tin nos arbospecialist, nos tin nos veiligheidskundige, nos tin nos ergonoom, nos tin nos arbeidshygiënist, nos tin nos BHV-specialist, nos tin nos case manager, nos tin nos psicólogo, nos tin nos hurista laboral. Tur tereno. Tur ta einan. Einan, bou di un dak. Ya, ta nifiká ku bo kai afó, e dòkter ta keur bo af, ora e reintegratiespecialist ta wak kon pa usa bo, e arbeidsdeskundige ta midi e persentage, etcetera, etcetera. Asina ei nos ta bisa één loket. Yes, bo ta haña tur kos. Tur kos, sigur. Anto esei a pone ku, por ehemplo, Hof van Justitie ta manda nan kasonan pa nos, verzekering ta manda kaso, abogadonan ta manda kaso, etcetera, pa nos, pasobra nos tin e arbeidsdeskundige den kas ku Kòrsou no konosé. Pero si bai un aksidente, anto bo ke claim, Nos mester sa e persentashe ku bo tata tin, anto loke bai. Awor ki arbeidsdeskundige ta ta bereken, e abogado tin e material ku e por bai korte, etcetera, etcetera. Dus dat zijn produktonan ku nunka Kòrsou no tabata usa, pero ta internashonal. Internashonal. Pero ki bo ta ta haña? Bai kas. Sí. Pasobra mi por sa mas. Anto esei no ta eksistí serka nos na Optima Arbodienst. Awor Arthur, por último, 12 aña i mei tin algu den ta para? Tin algu ku boso tin intenshon pa pa entra riba dje, un evento? Nos por spera algu di boso? Sí, sigur sigur. Wak, souiso nos ta bezig ku nos ISO, pasobra nos ke mara nos mes na kwaliteitsnorm. En di sin ku pa bo keda funshoná na un nivel, pa bo trahadónan keda wòrdu bijgeschoold, pa bo trahadónan keda ku e nivel ku nan ta supose tin. Ya, dus esei ta un trayekto ku hoogstwaarschijnlijk pa desèmber ku Dios su poder lo terminá. Un otro punto ku ta nos punto hopi fuerte awor aki ku nos ta bai over na digitalisashon. Men ku nos no ta bai usa doshé hard copy mas. Tur kos ta bira digital pasobra ora bo por waarborg tambe e privasidat di di Optima e trahadónan ku ta bini e kliente pashèntnan mas mihó. Anto, lokual ku ta un di e speerpuntennan tambe hopi hopi importante ku mi no ta give up, ta ku e lei laboral mester bin. E lei laboral, kuater aña pasá tur partido a kuri kampaña e no tabata den. Mi ta spera ku e aña aki e lei laboral ta bira un figor. Mi no tin kunes. Ken bin kuné? Pasobra esei no ta algu ku ami ta benefisiá for di dje. Esei ta algu ku Kòrsou ta benefisiá for di dje. Anto loke ku ta hopi importante, Kòrsou tin tur e disiplinanan. Dus no laga niun otro pais pasa nos forbei, pasobra henter e bron di informashon ta nos tine. Dus mi ta spera ku e aña aki e lei laboral bini, anto last but not least e arbo akademiko ku nos tin ei, Awor aki e ta pone pa bira e Arbo Academy di Caribe. Cu Corsou ni Caribe no conoce, anto esey nos goal ta riba dje awor aki cu e tin cu bira one of the biggest occupational health and safety institute. Bo ta proud? Mi ta hopi proud. Arthur, bo sa pabien, pabien cu bo san dia prome october bo san ta haci 12 aña y mei. Y manera bo ta bisa, nos tin, bo san tin hopi cos mas na caminda. Banda cu bo san a haci hopi caba, bo san tin hopi cos mas na caminda. Sigur, sigur. Anto, Vanessa, un cos cu ta hopi importante, keda di focus riba bo pueblo. Keda di focus riba necesidadnan cu bo pueblo mester, anto no bira demasiado orguyoso keriendo cu bo a yega, pasobra bo no a yega. Keda gewoon humilde, pero keda traha pa bo pueblo. Pasobra e trabou cu mi ta haci, no ta pa ami ni pa mi 21 coleganan. Nos ta traha pa pueblo, pa nos haci nos boca di trabounan hopi mas sano ku ne ta, outomátikamente hendenan ta bai mas kontentu, produsí mas tantu, anto e ora bo tin ménos hende ku ta mèldu malu. Danki. Danki na I bosnan. éksito. Danki. Danki.